Hidup laki bini, kalu manci hidup baloh sokmo pun tok leh jugok. Tok sene jugok. Kalu manci molek sokmo, molek tu molek, tapi jadi tok lalu make nasi. Apo tu lo nok. Wi ado maknonyo baloh sikit. Baloh ni buke baloh nok teke gapo, baloh nok wi lalu make nasi. Teke sikit sebanyok, pah tu mecok. Bo mecok tu, ha, anu nasi tok nanok. Duk senyap, yo tok jawab. Yelah tu. Kito ore jate weh, kalu manci tanyo sepatoh yo wak senyap tok jawab tu makno ado masalah. Kito keno pehe doh. Kerano biaso kalu kito tanyo sepatoh dio 10. Hok tu hok biaso. Doh nanok doh gini. Ha, biar ni mo baru kelik tengok tu. Bo kelik mari mula doh. Somo-somo kelik biar ni baru tok make nasi lagi. Hok ni kelik awal, esok-esok nok kelik mari tu ni. Oh yalah awal-awal kato nok make nasi biar ni. Tengok berapo patoh doh buleh dio. Kito sepatoh yo tanyo nanok lagi yo berapo puluh doh. Hok tu biaso. Ore panggil apo namo มาตรฐาน ISO. Yo tubik โรงงาน yo lagu tu doh. Jange mureh ko ore tino doh. Jange kato, "Oh, umoh ku kecek banyok, sakik palo sungguh." Dok supo yo, hok umoh ambo gitu ko. Dok begitu jugo. Kalu manci buleh ore tino senyap, kito kecek sepatoh yo jawab so. Kito kecek sapa duo tigo patoh, baru yo jawab so. Ai, keno gi cek tu. Ado cek silap royang mano tu, buleh jadi ado ngeno kok mano kok. Yo baso dio. Buke huduh mok. Mok kato, ustaz ni kato kito sedap, dok, dok, dok. Buke ore wanito mulut banyok tu tok baik. Molek. Denge sebab ore wanito mulut banyok lah anok lekak semaye. Denge sebab ore wanito mulut dok pok-pek-pok-pek tu lah anok kelik mandi pete gi ngaji qiraati. Kito ayoh ado dok kecek wak anok pok-pek-pok-pek gitu? Eh, budak ni wak apo lah, wak apo tok kelik lagi biar ni tengok ngorek ni, wak apo tok kelik ni. Qiraati nu gi ngaji ado dok ayoh? Ayoh dok. Tok sudoh ayoh tok kecek anyok. Mok oh, pok-pek, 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 pok-pek tu. Pemurah gilo bunyi. Ayoh dok ai banyok. Maleke napok anok dio degil, tok reti. Mok yo kato, ayoh mau. No, tengok nu, duk seng mandi tu. Tigo empat kali doh duk royak suruh mandi, duk main sika nu rumoh nu. Ayoh lalu doh wak tubik kayu, kayu pi. Munok kayu. Tubik sepatoh kayu tu. Naik mandi nge sika-sika anok yo. Ayoh yo baik hok sudoh. Abih tu ibu-ibu, jange teraso hati kato ustaz kato kito kecek banyok jahatnyo, kito dok, dok, buke jahat kecek banyok. Molek, kironyo pado tepaknyo keno. Guno untuk kito ngepek ke anok kito. Eh, budak ni wak apo lah? Weh, ado kasut sekoloh jange tok sining esok-esok. Tu tuking tu wak apo tok koseh esok tok sining lah. Baju sekoloh ore royak doh kelik mari tok sakuk dek nu. Tengok tu wak apo baju hok cuma doh tok buleh gago. Bek wak apo tok sining. Nu buko alah budak ni. Ha tu. Denge sebab mok dok bunyi pok-pek, pok-pek, pok-pek. Rumoh tanggo jadi teratur. Anok-anok jadi lekak bek, lekak perangai. Kito ayoh kan nyak gitu lah. Tengok. Eh, budak ni. Nyak tu lah ayoh. Tok anyok aja dok. Ha. Ni. Ha. Kalu ado kipah molek ni male ni ni. Kalu ado lah. Ha, kalu tak ado nok wak mano.